Waktu Anda habis. Dia keamanan, kalau perut ini sudah kenyang, orang tak berontak lagi. Begitulah saya pikir. Irwandi, baru-baru ini kita mendengar macam-macam korupsi. Maaf. Kalau saya, tidak ada yang perut dulu kenyang. Kalau saya, tidak ada yang perut dulu kenyang. Ya. Kalau kenyang perut, itu masalah PAD kah, masalah tambang kah, masalah itu, itu boleh selesaikan. Tapi kalau perut tak kenyang, pergi ke doktor, dia kasih vitamin tak laku. Itulah caranya. Mohon tenang. Jadi masalah ini berapa banyak, berapa banyak, saya maaf, saya belum duduk gubernur. Nanti kalau saya duduk gubernur, tanya dengan saya. Baik. Ya? Followed by Doktor Denny, your program Edil Integral, Interdibli. Okey? Government HE dia dah dengar. Dan peue nyang ka neupeugah nyan. Mesti ukeue jeuet lom droeneuh. Peue neugantoe kepala dinas lhèe buleuen tiga? Atau pakriban? Lé raya, meuhan keumah teupulang raya, pakriban lôn keu IKN lé raya DPR. Nyan lheueh laju. Nyan tanyoe simple that, meulo simple. Hai rakyat, droe kan peuet lé nyoe kai khianat DPR, peue ka buet kawan? Siap terima. Ilôn hantom bubu nyoe. Semua sudah dipilih menjadi gubernur. Sekarang tinggal lagi Apa? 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 Bèk lé peubloe mie lam pang. Kan dengar? Jadi lôn piléh lôn karena Allah leumbah aman lôn dan. Leumbah aman lôn dan. Leumbah aman lôn dan. Mau lé ré korupsi puwoe keuneuk ilôn han. Ya, karena Allah leumbah. Jadi meunyoe piléh lôn, alhamdulillah, han piléh lôn, lôn ka meunang. Han lé lôn beureumeun. Jadi lôn pakat bèk piléh. Bah. Lôn meunang lôn awak gampông, lôn dudoe lôn pokok. Baik, waktu Anda.